Guys, ini saya lagi mau lihat. Ini saya Mbak Gita dan ini adik saya namanya Salsa tahun. Yang banjir nggak ada guys, masih nggak ada. Ini pasir pada Kelly. Nih. Iya guys, ini guys sampai kayak gini. Sampai kayak gini. Ada kerikilnya masih pada Kelly guys, kerikilnya nih. Ada beratang. Ini kayak gini semuanya guys. Laike sa suwek kabeh. Cuma titik Pak. Ini guys, maaf ya guys. Jadi ada itu. Tadi itu adik saya yang namanya Zalda tuh jatuh, bajunya tuh diinjak-injak. Ojo dek malah rusak. Maaf guys. Ini adik saya. Ini namanya adik saya yang jatuh tadi. Ini maaf. Tiba. Bu, salsa tiba kan ana suara tombrat ra. Ngerti niki sing nyeluke kesetan ra. Tadi aku krungu orang nangis. Gimana? Payungnya diburke. Salsa apa mabur? Gede. Tapi suaranya kayak di Maji kalau kan dekat dalam kamar. Dalam aku udah sih. Gitu kok berani keluar. Aku udah kan di pukul sate. Pergi gua. Nanti. Tanya di dalam. Kasih coba caloro. Suara apa? Aku ngomong apa? Kamu tolong saya Coba melanggar Ibu minta kertas. Aku ini melakukan kalau kita. Bebe langsung. Ora, pelan. Lek berkelauan. Agak